Herkese merhaba. Bugün yine bir kutu açılışı videosuyla karşınızdayım. Bu projeyi aslında ben kendin yap projesi olarak hayata geçirmek istiyordum. Ancak bugün inceleyeceğimiz ürünü internette çok ucuza bulunca hemen almaya karar verdim. İlerleyen dönemde bunun da kendin yap projesini hep beraber hayata geçireceğiz. Bugün inceleyeceğimiz ürün avuç içi taşlamaları bağlandığı bir tezgah aslında. Böylece açılı kesim, düz kesim ve sorunsuz kesim yapabileceğimiz aletlere dönüştürebiliyoruz avuç taşlamaları. Ayrıca bu tezgah monte edeceğim bir tane de avuç taşlama aldım. Ama hemen önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalımın bir tane Instagram hesabı var. Onu takip ederseniz, ayrıca bütçeniz doğrultusunda kanalımın katıl butonuna tıklayarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu ürünün aslında bir markası yok. Ben bunu ülkemizde de satış yapan yabancı menşeli bir internet sitesinden temin ettim. 125'lik ve 115'lik avuç taşlamalar bu tezgaha oluyor. Şimdi şöyle açalım. Tabii ki kutu kargoda birazcık zarar görmüş. Bir tane kullanım kılavuzu çıktı. Sanırım gümrükten geçmeden önce bu bir kere açılıp kontrol edilmiş diye düşünüyorum. Tezgahın tablası, kesme ve bağlantı kolu çıktı. Bir tane tutacak çıktı, tutamak çıktı. Ve çeşitli montaj elemanlarının olduğu bir torba çıktı. Bir tane koruma siperliği çıktı. ABS plastikten yapılmış. Çok kaliteli bir malzeme değil. Buna pek güven olmaz gibi geliyor. Belki ileride bunu bir metaliyle değiştiririz biz. Üzerinde bir tane mengenesi var. Kolay aç kapağı mengene. Açılı kesim yapmak için ayar yapılabiliyor. Şimdi gelin dilerseniz montaja başlayalım. Kullanım kılavuzunda Türkçe maalesef yok. Ama kullanım detayları İngilizce olarak yerleştirilmiş. Zaten neredeyse %90'ı monte şekilde geliyor. Sadece ufak birkaç tane parça takılacak buna. Yavaş yavaş montaja başlayalım. Ardından bir de deneme yaparız. Bakalım düzgün çalışıyor mu? Montaj sırasında ihtiyacımız olacak anahtarları da kutunun içerisine koymuşlar. Burada birbiriyle simetrik farklı delikler bulunuyor. Bu büyük bir ihtimalle kullanacağımız makinenin ölçüsüne göre burada bu kolu konumlandıracağız. Ben şuna takmak istiyorum. Eğer uygun olmazsa diğer tarafa aktarırım. Paket içinde burada farklı çaplarda cıvata ve burçlar çıktı. Bunlar da kullanacağımız makineye göre tercih edeceğimiz
civata ve burçlar olsa gerek diye düşünüyorum. Şimdi bunların da montajını yapayım ben. Ben bu aldığım makineyi kullanacağım için buna uygun olan civatalar, ince olanlar, bunları takacağım. İnce civataları kullanacağım için hem büyük hem küçük burcu aynı anda kullanıyorum. Bunları karşılıklı yerleştiriyorum. Montajı yaparken bu arkada gördüğünüz dayama tam cihazın ortasına denk gelmesi gerekiyor. Bu şekilde hizaladıktan sonra kolları olduğu yere sabitliyorum. Şimdi yatay ayarını yapacağız. Onu da burada taktığımız bu kollar sayesinde yapıyoruz. Makinenin iki eksende de hareket etmemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi yanlış delikleri tercih ettik. Diskin buradaki kanalın içine girmesi gerekiyor. Çünkü kesme işlemi orada olacak. Şimdi kolu söküp yandaki deliklere monte edeceğim. Tamamladı. Tezgahın montajı aslında şu anda tamamlandı. Ancak taşın tezgah tablasına iki eksende de dik olduğunu kontrol etmemiz gerekiyor. Şöyle koyduğumuz zaman üstteki boşlukta alttaki boşluk birbirine eşit değil. Şimdi ayarlamaya başlayacağız. Bu ayarlama işlemini de üstteki ve alttaki dayama cıvatalarından yapıyoruz. Şimdi o uç taşlamayı iki eksende sıfırladım. Artık kesim yaptığımız zaman 90 derecelik kesimler yapacak. Yatay eksende sıfırlarken siz de
buradaki mengenenin ağzına göre sıfırlarsanız daha doğru sonuç elde edersiniz. Bakın burada gördüğünüz gibi arka tarafta 0 ile 45 derece arasında kesim açısı verebiliyoruz buna. Burada minik bir tane ok işareti var. O sıfıra denk geliyor şu anda ve o şekilde alıp ben sıfırladım. Ben ileride görme kolaylığı sağlaması açısından buradaki bu küçük ok işaretini beyaza boyamak istiyorum. Maalesef açılı kesim yaptıktan sonra dik kesimlerde her seferinde tezgahı sıfırlamak gerekiyor. Bunun haricinde bir daha hiçbir zaman bu taşlamayı buradan sökmeyeceğim için bu eksende tekrar sıfırlama yapmaya gerek yok. Sadece mengenede problem olacak. Şimdi montaj tamamen bitti. Bunu kullanmaya başlamadan önce buradaki sabitleme yerlerinden kullanacağınız yüzey üzerine bu tezgahı sabitlemeniz gerekiyor. Ancak ben şimdi test videosunu çekerken nihai yerini ben bunda hazırlamadığım için bu tezgahın üzerinde bir kesme işlemi yapacağım. Ondan sonra yeni yerine yerleştireceğiz. Test videosunda da izlediğiniz üzere gerçekten kullanışlı bir tezgah. Şimdi birazcık tezgahtan bahsetmek istiyorum. Ana tablayı sacdan yapmışlar. Çelik ve 3 mm kalınlığında, gerçekten sağlam ve çok fazla esnemiyor. Onun haricinde gövdenin bütün malzemeleri alüminyumdan yapılmış. Burada görmüş olduğunuz gibi küçük tane cıvata sayesinde slide'ı kilitleyerek sadece tek eksende çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Üzerinde mengenenin olması büyük bir avantaj. Mengene özellikle kesim esnasında büyük kolaylık sağlıyor. Mengenenin üzerinde de bir tane küçük mandal var. Bu mandal da çabuk bırakma mandalı. Böylece çok daha kolay ve hızlı bir şekilde malzemeyi mengeneye kilitleyebiliyorsunuz. Bu tezgahı kullanırken kesinlikle dikkat etmeniz gereken konu, burada görmüş olduğunuz 3 tane vida deliğini kullanarak tezgahı kullanacağınız yüzeye sabitlemeniz gerekiyor. Çok kuvvetli bir taşlama kullanıyorsanız, özellikle 900 watt ve üzeri bir taşlama kullanıyorsanız
Siz burada uzun kesim yaparken dönme yönünde taş slide'ı ileri doğru itmeye çalışıyor. Siz buradan cihazı çok sıkı kavradığınızdan dolayı ileri itemeyeceği için bu sefer alt tarafı geri iterek tehlikeli bir durum ortaya çıkartıyor. Bu yüzden sabitlemeniz çok önemli. Gördüğünüz gibi küçük bir tane cıvata var. Bu cıvata tezgah kolunun aşağı inme mesafesini ayarlıyor. Ne kadar aşağı inmesini istiyorsanız o kadar bunu sıkıştırarak inme mesafesini dilediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Buradaki bu ayarın amacı tezgaha yeni taş taktığınız zaman en aşağıya indiğinde taşın zemine temas etmesini engelliyor. Dolayısıyla yeni taş taktığınız zaman o ayar cıvatası olabildiğince yukarıda kalmalı ki bu mesafenin altına inmesin. Taşınız erimeye başladıkça cıvatayı alçaltarak daha fazla kolun aşağı inmesini sağlayabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuzda avuç taşlama standı kutu açılışı, montajı ve kullanımını göstermeye çalıştım ben size. Linkini videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. İncelemek isterseniz oradan girip inceleyebilirsiniz. Üzerinde kendi slide'ının olması büyük avantaj. Çünkü uzun malzemeleri kesmek çok daha kolay oluyor. Ancak dikine kesimlerde maalesef taşlamanın kafası malzemeye dayanarak belli bir mesafeden sonra kesmeyi imkansız hale getiriyor. Siz de zaten test aşamasında gördünüz, 50-50 kutu profili keserken maalesef avuç içi taşlamanın kafası malzemeye dayanarak kesme işlemini engelliyor. Bunun önüne geçmek için aslında bu taşlamanın bu şekilde durması gerekiyor. Ama belki ilerleyen dönemde bunun için bir modifiye projesi gerçekleştirerek avuç içi taşlamanın konumunu değiştirerek kesim potansiyelini arttırabiliriz diye düşünüyorum. Böyle bir tezgaha ihtiyacınız varsa kesim yaparken ben bunu tavsiye edebilirim. Ancak az önce bahsettiğim konuları göz ardı etmeyin. Çünkü kalın malzemelerde kesim yaparken problem yaşıyorsunuz. Ben kalın malzemeyi keserken ne yaptım? Yarısına kadar kestim. Ondan sonra malzemeyi mengeneden ayırıp ters çevirip geri kalanını da keserek işlemi tamamladım. Ancak bu benim aslında çok isteyeceğim şey değildi. Bu video için söyleyecek fazla bir şey kalmadı. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Abone değilseniz de abone ol kutucuğunun yanında küçük bir tane çan resmi bulunuyor. Ona tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.